Banjar Jumpaya, Desa Mengwitani, Kecamatan Mengwi, sebagai Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Mari kita saksikan bersama-sama persembahan Sanggar Seni Kadung Tresna, Banjar Jumpaya, Desa Mengwitani, Kecamatan Mengwi, sebagai Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Aksamaning ulun ri padaning Ida Sang Hyang Tiga Adnyana Wisésa. Amugi ri sira Sang Hyang Aji Saraswati. Apan manusanira wangné anguncaraken sarining tatwa carita. Iya, iya, cinaritaaken ri swadakala. Sira Sang Magayati, parapta marwanta di kuanang gresek wana. Samanganira. Sambilang kaganderung-ganderung mulatning karasmian. Iwaya separa nikang lakunira sira Dang Hyang Dwijendra. Brata marwanten ikanang gresek wana kawinursita. Iya, iya, murid kekanan ikanang Dwijendra Tatu Karandil. Ngerti? Ngerti? Wah. Wéh, berarti ci bojog né. Nah. Suba seken né, asal sing bisa basa buron. Nah, kanggo basa biasa kenya. Nah, icang lah pantun besik. Suba té nepon bojogé mapantun sing? Hah, sing? Nah, pirengang ja jani. Ngalih paku ka Mengwi. Aduh. Saudéné naké. Héh. Becik. Becik anggona. Pang ngenah paon-paon Bali né. Nah, jumunin, jumunin. Ngalih paku ka Mengwi. Swastiastu, Semeton Bali. Jeg liang, liang idup di alas. Kala selinggah, sing kuangan tai. Dok, dok, tai buron ja. Artiné, alasé luung. Kéto, ngerti naké? Dadi asta, dadi bojog. Tetep masih bersyukur. Sing taén madan kuangan sandang lan pangan. Yén seduk pasangé, wowohang sebobot. Waduh, duh, duh. Punyan biu di padauh. Hah. Waduh, duh, duh. Punyan buruan di padangin. Cang lah. Kéto masih punyan durén di padaja. Cang lah. Cang makejang. Cang lah. Yén kiap lantas matur, suba ada punyan gedé-gedé, tur tegeh-tegeh, tur angon tongos pules. Nah, dumadak ja. Apang setetu asri alasé. Nak sing kena banget. Jani, bojogé pules di punyan kayu. Mani-mani, setelah wisatané pules. Kéngkén nang sing kéto. Alasé dadiang vila. Nah, dumadak yén sing kéto. Wiréh, alasé pinaka angkihan gumi, yén di basa Indonesia, paru-paru dunia. Yén benyah paru-paru dunia, sing cak mati dunia. Nah, bedané sinareng sami. Nah, jalan raksa alasé. Da jang utang leluu ngawak-ngawak. Lan setata éling kalawaning palemahan. Dadi sing iraga nyén biin. Bandot raksa ajaka makejang. Ri lampah watek satu. Wijak-wijak. Cing. Ih, jangan. Di jam, cang. Aduh, ya. Aduh, ya, jam. Wéh, nah, kéné. Sing kéngkén. Nah, cang bani cicing. Coba apa, Bang, Bang, di tengah. Kan ci mula cicing. Ah, cicing lupa. Kau lupa, kamu lupa. Nah, cang ini beli. Cang beli, cang ini, cicing. Lah, sing beli. Wah, kéweh. Nah, jani sabin takon cang né mara. Cang ci kena giring tu ni. Arah. Woi, liwasin jeg buat keluihan alasin. Diastun cang buron né ngambek di kemana. Cang tetep bersyukur. Nolih padang né mekit beliang rasa kena. Ah, otak cicak onden. Konyang tu di nutrisi, nutrisi apa cing masak. Dik sing ada apa cing polo. Ajan. Di mana masih? Yé, cek ramé ada dini. Siap. Ci, ci udah pas ngalak gitu, nah. Ci mirip uang vaksin, cing. Apa dah, Ci? Sing, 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 sing. Ya, konyang kasar-kasar gini, mandi-mandi. Dan bang udah mengabenya. Sabar, sabar, sabar. Cil, Cil. Ini pas kita kenal dulu, nah. Tiba, tiba. Malu, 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 malu. Ada apa ngibur nih? Ngibur engkén. Nah, nah, nah. Kéné, kéné. Siji. Nah, ini, ngoyo. Ci, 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 ini, ngoyo. Ci, mas cenik, ci. Ci, ini, nah, ngoyo. Ci, mas gedé, ci, ini, nah, ngoyo. Nah, mau dini, konyangan, jangan, saya malu. Oke. Hadir. Apa? Hadir. Bintang satu. Ya, siap saya. Jadi rakyat, oh, lagi rakyat sosialita. Oke dah. Nenek, ya. Cang ino. Bah, nih. Bah, macam-macam, Cing. Saya, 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 saya. Sama Cano, kan, Bah. Nah, mau mengejar ini. Nang tekarang munyi buroné. Saut demang aja munyi pojok. Nah, cing malu. Luwung lé, luwung lé. Bagus, bagus, bagus. Tadi cebok. Nah, very, very nice. Enak, enak. Enak, kan? Kija! Waduh! Wéh, lo mula aja, aja, bro. Saya cuma latihan bunyi kijang, Ci. Ewah. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, sareng sami. Ini ewahnya kan, bro, ya. Kita jangan ada jalan, lo. Nah, itu apa, Ci, itu? Kok sama nonor masih? Yé, kakuat, né. Wéh, ketua, adi cuman saja bisa, ada cang si batu. Maring wana. dong kéné. Nak luih, apa dong ci? Ci bisa kecak-kecak ka mai. Batis ci dawa, karuan ci ngidang makelo ngomong diéhé. Cerecang, nak makejang, suba pada isinin makejang. Suka lebih sangkalé da pesan demen, tuada pekar di midi. Wih. Awak cenik jak duang latné. Macam-macam dia jak cang. Woi, malu, malu, malu. Ada yang gedé. Tur tingkahé. Paksi pada ambil. Nah, dong suba kéto, jani upamané cang dadi manusa, nak totok utang-utang sih kéto. Né jani cang kan biasa kelawan utang, kelawan buron, apa mawinan kéto? Mulai padan tanah manusané jani cang sekatang udaran kena. Telah cari kéto namanya beton, lantas kedis-kedis cenik cara cang, ija lah kan nongos. Nah kéto masih timpal cangé, pentingan, paret, rasa-rasa sing lah tongos. Nang ci ngenahang matiang buronané dini-dini, bisa mapenjara tibanan, nang yén menyahang umah-umah buroné ada, jak sing kéngkén, bisa kejengan, bisa pada pikiran gedé. Nah, to negeranang cangé, diastun cara di buron. Engkén! Di sana ada satu kan? Jalan, jalan, jalan. Sinaritanan tiang héman ri kahanan ikanang watek satu saya. Ada yata alila arsa citanira. Mara wantun ikanang telenging wana jaga. Ari wija. Yata pawiraja tumut pawijah-wijah mara wantun ikanang telenging wana. Taru jurang alas. Irika wateking sato prasama, paksi, arina, sono yatu tumut, palila cita, Mara wénten ikanang telenging wana. Luih karura kararibawanira. Nétranira tumilah Surya Koti. Né jani alas gresik. Dwi Cendra nuduhin satu. Swadarma matingkah ayu. Tan kirang kinum lan pangan. Ija. Antian ri wijil ri kanani kanang warga pati. Magawé geger. Genter patar sakananing ikanang wana. Antian kateresan sakananing satu yata parasama. Arina, Sona, Angsa pada mangudi. Mapan riapan wijil ira marga. Eh, boyo, boyo, boyo. Karaos yén singa né ané ngraksa sajeroning alas. Kemudian jani ja kadi rasa singa né ané nelah ngisin alasé. Déwa Ratu, nah, kéwala. Nyak suba ngrérén ento, suba wani dot bapané. Nénén, nénén, nénén malu. Tan pasamadana nak kéngkén, kéngkén mirip pidabdabé. Gedé. Wéh, Déwa Ratu Agung. Yén amoné téténé Ratu nyak anu adung pamekas sisin alasé sing luung. Apang prasida nyén alasé setata sutrepti, Déwa Ratu. Nah, kéwala adéng-adéng. Nah, kéngkén mirip pidabdabé ané jani. Singgih peken dang duwé Wateking sato sedaya pamekas. Wateking paburoné. Unteng baktiné mula tuah pamulih ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Sangkan suécan bagia doni geger matakan. Yén rasa liang kelawaning sempet, jelé kelawaning belah. To sing ada lén mula tuah pituduh Ida Sang Hyang Widi. Pamekas wateking ané ngempi sajeroning pajagatan, beburon apa ya luiré. Tuah las nampi kadi pituduh Ida Sang Hyang Widi tur maning swadarman irangga patut ngrastiti angapang sida setata melaki puja nutuké. Nénten surat Ratu Moponing malah ring alas. Wah, Ratu. Cara raosé mara. To tuah swadarman ya asing-asing ané maurip sajeroning jagaté. Sida jagaté trepti, sida ada lén ulian panglaksana. Kéto masih. Ora kajang makejang apang tatas penawang. Jeriang! Senggadang duwé cendra, wénten pinunas titiang. Sapunapi antuk Wah, Ané jani, apang setata sida alas nemu sutrepti. Patut iraga ané jani masinacikara sajeroning kayun. Pamekas, lor kidul kulon wétan kaja kelod kangin kauh. Sabilang tanggun alasé, lah, ia tu pada raksa kaya mangké. Apan tan genin winongin dateng ikanang Juratnata. Jadi, ané jani raksa alasé.